စုလေးကို နှစ်ပေါင်းများစွာ ရည်ရွယ်ရင်း မင်္ဂလာကျမ်းဆို ဒီသီချင်းကိုဆိုရင် မောင်ရန်တို့ ဝေ ရရှိကောင်းခြင်း မင်္ဂလာကျမ်းဆို ဒီသီချင်းကိုဆိုရင် မောင်ရန်တို့ ဝေ ရရှိကောင်းခြင်း ဝေ မိုင်းစံနဲ့ကပါဥပဒေက လူတွေလည်းပေါင်းဖက်ခဲ့ကြ ဒါကောင်းကြီးတွေက တစ်ခုပဲ အယူတွေကကိုယူပါ အသားတွေကကိုသားမို့ လာရသူခံရရှိလို့ အစဉ်ထောင်ရပေါင်းဖက်ကြဖို့ ဒီတောင်းစုလေးကို ဒီပေါင်းများစွာ ရည်ရွယ်ရင် မင်္ဂလာကျမ်းဆို ဒီသီချင်းဆိုရင် မောင်ရန်တို့ ဝေ ရရှိကောင်းခြင်း ဝေ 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 Chyeju shakawn ga, Karai Kasang Wa e na chyeju a gaw hpe hkawm lu sin san, dai ni na man chyoi pra ai hpung a man, kanu kawa, hpu ni a man e, ma shaka la nna madu jan madu wa, majing tai wa lu sai majaw, na chyeju hpe anhte shakawn kungdawn ga ai, du sa ai shawa ntu nba hpe, hkungran shat lusha hkyen lajang da ai re, hkungran shat lusha kumla rai na wedding cake hpe mung ga ahkyep nna, du sa shawa hpe garan jaw na re. Karai Kasang Wa e, ndai dinghku sumsing lamu a mauhpa shaman ai chyeju hpring kabrat nga ai hte, Hkristu a matu mara sasana magam bungli hta jaw ya lu ai, shanglawm lu ai dinghku tai u ga mung, matsan mayan ni hpe karum shingtau lu ai dinghku tai u ga mung, jaw ya lu ai dinghku, chyeju hte hpring ai dinghku tai u ga mung, anhte akyu hpyi ap ai re. Dai ni kaw na ndai dinghku wa lu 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 sha nga mu nga mai lam mahkra hpe na chyoi pra ai Wenyi lam bau ya mi, sa du kabu lawm ai shawa ntu nba hpe mung shaman ya mi ngu nna, ndai wedding cake hpe Yesu a mying ningsang hta ga ahkyep dat ga ai, Karai Kasang anhte Wa e. gaw,